Sabu-sabu. Barang nyang memabukkan na dua macam jih. Mabuk bil fi'li. Langsung kita minum, kita rhueb, mabuk. Nyan mabuk bil fi'li. Na mabuk bisya'ni, kedudukan. Hal ihwal barang itu memabukkan. Karena geutanyoe gét darah teuh han mabuk laju. Meunyoe bacut keunong, le keunong baru mabuk. Jadi, dari hasil penelitian ureuëng nyang muphom bidang ata nyan, ka geucok keputusan ini benda bisa memabukkan. Ada yang langsung, ada yang tidak langsung. Karena meunyoe tabiarkan nyan keu makanan ureuëng geutanyoe nyang muda-muda, hana lé ureuëng tuha singoh. Ureuëng muda nyan berubah menjadi leumo. Jadi, meunyoe ingin nanggroe geutanyoe jeuet keu leumo mandum ukeue dan dipimpin pih lé leumo, ka keuh tabiarkan ata nyan bak ureuëng muda-muda jinoe. Peue play? Play. Play. Play pesawat, nah. Play, lai mandum. Nyang keuh hana pikeran bacut lé. Ya. Jinoe menghalalkan segala cara lôn deungoe. Aneuëk miet muda meunyoe keukeunong ata nyan, nyan bisa dibunuh ureuëng syiek, dibunuh ureuëng nyang punya wang, nyoe lakée han dibri, karena sangat penting keunan.